To kone dan 4 mwa la, dan 4 mwa pou ena laplenn linn, sa dernie laplenn linn pou ena, enn bon sezon pou marye sa, mo tifi. To kone maryaz, twa to pe panse maryaz fasil koumsa twa, maryaz, a twa. Maryaz pa kapav fer koumsa, koumadir, landime, koumadir, to nek leve, to pou marye, sa mo tifi, sa to bizin atann 1 an preparasion an avans sa. To koumans swin poul, to koumans swin zanimo, koumsa to kapav fer gadiak pou nouri sa bann gro rapas to pou bizin invite pou to maryaz la. Ki ete? To pou fer ti maryaz? Ki savedir to pou fer ti maryaz? Abe kan pou zwenn fami? La koumadir fode lamor mem, koumadir fode mo lamor la, pou al zwenn fami la. La fode koumadir ena zepeng dan mo soset, koumadir pou alonze koumsa la. Fode la koumadir pou al zwenn tou fami la. Hein? Parski to pa le marye twa, personn pa le marye. Ale, mwa samem to pe atann twa. To pe atann granmer ale twa, to pe atann mwa ferm mo lizie, to pe atann lamor pran mwa. Hein? Be les li, pran mwa lamor, pran mwa ale, pran mwa. Parski aster enn ti labous granmer koumsa, depi li nouri pou maryaz. Atann mwa mor, be les li, pran mwa lamor, pran mwa. Sot divan mwa, sot divan mwa.